Bíro Shankar Gam bí modak, D. Shankar Gam. Ayo tatla si answer. Ngo bí ayo mobik tama asi mane ka bila aru lama mobik bíro irama. Ayo tatéka. Okay, thank you. Sé gan sém ayo video ko mogel mobidang sé kai bre. Kangkano bala. Aru box kara mopé sound benpa camera dai mopé ai. Voice dana. Beri beri sound ada, émpila karado video ipala iwang dei. Bolo dakel mola. Delay kom kori tha, delay kom. Ngo akha rakhisu nolu appíngé. Obviously ngom next time gogi phone na gokua mílo tapusin mana na kintu gokul mo apoe. Aru ngom gomílo ngo agot pé nolum advance pé lubidung, stage sém gairum mopai. Parile ngokoro poisa ajogo latum nangko. Kintu stage gairum mopai sé ngom monitor sé bara be be na bara hung kumang ganam. Odokké mane kídí sém ngo gíbose agere édém direct lubidung supakke. Odo mane dém nolu dorama mílo ngo gíma boro sinako. Sudu next time do appíngé goglang ko ngo kumpasudung dé rama. Thank you so much. Good night. Hello. Kapi nai. Yayok tono. समझ।